Tunumi atugarliorneq politikkikkullu nipangersimanerujussuaq naammagalugit partiiliortoqarpoq. Men jeg kan sige det, at Tunumiut tusaajumaneqannginnerat tamaanga killissimanitsinnut tunngaviuvoq. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ilulissani takornarialerisut sullinneqarnermikkut assigiinngitsunik pineqarsoripput. Ilulissat Excursionip pisortaata Naja H. Nathanielsen tunuaqqoreerlugu Naalakkersuisoq akissuteqarpoq. Ilulissani takornarianut takornarialerisunullu siorasaarisoqarlunilu nilliasoqartarsimanera akuerineqarsinnaanngitsoq takornariaqarnermut naalakkersuisoq tusagassiorfinnut nalunaarummi allareersorlu Ilulissani takornarialerisut sakkortuumik qisuariarput. Piumavara uanga Naja H. Nathanielsen naalakkersuisutut tunuartinneqassasoq. Inuiaqatigiit sullittussaavaatigut tamatta assigiimmik pilluta. Taamaammat kusananngilluinnarpoq taamanna avissaartuutitsiniarneq. Qisuariaammullu sakkortuumut tunuaqqusaasoq akissuteqarpoq. Jamen, det er jeg sådan set ikke enig i. Det, jeg ønsker, det er dialog med erhvervet. Det er også det, vi har. Taamaattoq isumaqatiginngilara kissaatigaralu inuussutissarsiutillit oqaloqatiginissaat. Tamanna qaammatini kingullerni arlalinni ingerlapparput. Taamaattumik isumaqarpunga tamanna ingerlateqqittariaqaripput. Iluliarmiut sullinneqarnermikkut assigiinngitsunik pineqarsoripput avissaartuutsitsinertullu misigillutik. Avataaneersunik suliffinni aamma illersuinera uagutsinnut iluliarmiusunut nunaqqatitsinnullu peqqinnanngilluinnarpoq taamannak saqqummernera inunnullu ataasiakkaanut sullissinera. Takornariaqarnermullu inatsit januaarip aallaqqaataani 2027-mi atuutilerpat umiarsuarnik takornariartaatinik ingerlatsisut nunatsinnukartalerpata 100 procentimik nunatsinniit sullissisoqartalissasut Naalakkersuisup akissummini aamma oqaatigaa. Og så er det vigtigt for mig at sige, at Oqaatigissallugu pingaartippara takornarialerinermi isornartorsiutigineqartut paasilluarsinnaagakkit. Taamaammat una takornarialerinermut inatsisiliornikuusugut immikkuutaartumillu pilersaarusiornikuulluta. Taamaammallu maajimi inuussutissarsiutilerisut naapinnikuuakka. Suliassallu assigiinngitsut angerlaannikuuakka, taakkulu nangeqqinneqarumaarput. Inuussutissalerinermut naalakkersuisup septembarimi Ilulissiaqqinnissi pilersaarutigereerlugu aamma oqaatigaa. Ilulissani takornarianut illuaraq pingasunngornermi ikuallassimasoq Kalaallit Nunaanni Politiit ilisimatitsipput. Illuaraq inoqanngilaq, taamaattumik ajoqusertoqanngilaq, pingaartut pisortaat Carl Sværd oqaluttuarpoq. Ikuallannermut suna pissutaanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Taamaattumik politiit oqaaseqarsinnaanerat killeqartoq aamma oqaatigineqarpoq. Nunatsinniit nunanut allanut timmisartumik juunimi 2025-mi angalasut amerleriarsimasut Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfik allappoq. Timmisartumik nunanut allanut januaarimiit juunimut angalasut 43.757-iusimapput, siornamut sanilliullugit 12,0 procentimik amerleriarsimallutik. Timmisartut angalasut amerlassusaat 2022-miit 2025-mut nikeriarnerat erserpoq. Assersuutigalugu Kangerlussuarmut siorna 32.000-it sinnilaarlugit angalasoqarsimavoq. Ukioq manna juunimi 3.132-innaasut. Aasaanerani juunimiit aggustimut angalasoqarnerpaasarpoq. Nuummi mittarfeqalerneratigut juunimi angalasut 37.500 sinnilaarlugit amerlassuseqartut nalunaarsorneqarput. Visit Greenlandimi pisortap Ane Nivikka Krødemip ukiuni pingasuni pisortatut atorfia sivitsorneqartoq Visit Greenlandimi siulersuisut aalajangerput. Ane Nivikka Krødem 2022-mi pisortanngortinneqaramili aaqqissuussaanerup ineriartortinneqarnerani ataatsimoortitsillunilu siuttuusimavoq. Takornariartitsinerup inuiaqatigiinni kalaallini inissisimaneranik naleqassusianillu nukittorsaanissaq ukkataralugu periusissiap nutaap atuuffigisaani aaqqissuussaanerup ingerlatsisussanngornerani aqutsisuni atajuartitsinissaq sivitsuinikkut qulakkeerneqassasoq siulersuisut tusagassiuutinut nalunaarummi allapput. Iluaqutarisarput tikipparput. Tunup nammineq nunatut namminersulernissaa anguniarlugu parti nutaaq Tasiilami pilersinneqarpoq. Partiit qallunaatut Partiet for et selvstændigt Østgrønlandimik naalisarlugu PSYG-mik taaguuteqarpoq. Tunumi innuttaasut politikkerinut oqariartuutigisartakkaminnik sutigut tamatigut tusaajumaneqanngitsutut misigisimanerat iliuuseqarfiginiarlugu Tunup nammineq nunatut namminersulernissaa anguniarlugu partiiliortoqartoq partiimik aallarniisoq akunnittarfiutilik oqarpoq. Men jeg kan sige det, at Tunumiut tusaajumaneqannginnerat tamaanga killissimanitsinninnut tunngaviuvoq. Det er, fordi der er ingen, der lytter til Østgrønland. Tunup ukiut kingulliit qulit 15-illu ingerlaneranni puigorneqarsimanera, avinngarusimanera, salliutinneqannginneralu partiip nutaap nunatta sinneraniit avissaarnissaanik anguniagaqartup pilersinneqarneranut Miki Nikolajsenip aamma pissutaaqataanerarpaa. Vi skal væk fra Vestkysten. Vi er ikke en del af Grønland. Kitaaniit avissaartariaqarpugut, Kalaallit Nunaata ilaattut ilaatinneqanngilagut. Kommuni namminersortoq sunnguamilluunniit allannguinavianngilaq. Tasiilami innuttaasut illoqarfimminni pissutsinut naammagiliillutik akerliussutsimik qaammatit marluk matuma siorna takutitsipput. Tasiilamilu innuttaasut tapersersorniarlugit nunatsinni sumiiffinni allani taamani aamma akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Der er gået 73 dage siden demonstrationen. Hvad er der sket? Ikke en skid. Akerliussutsimik takutitsinerup ingerlanneqarneraniit ullut 73 qaangiupput. Qanoq pisoqarpa? Susoqarsimanngilaq, ataasinnguamilluunniit naamik. Taamaattumik kinguneqarnissaa tassaavoq partiimik pilersitsineq kiisalu Kalaallit Nunaata sinneraniit avissaarneq. Tasiilami akerliussutsimik maajip ulluisa 18-ianni takutitsisoqarmat Miki Nikolajsenip peqataasut 60-it missaanniissasut naatsorsuutigisimagaluarpaa. Quleriaammilli amerlanerit, tassa inuit 600 missaasa peqataanerat taassuma tupaallaatigisimagaluarpaa. Miki Nikolajsenilli oqarnera naapertorlugu akerliussutsimik takutitsisoqarnera Naalakkersuisut iliuuseqarnerannik kinguneqarsimanngilaq. Derfor var der 600, der deltog. Unammilligassanik qaanginiarlugit inuit 600 ullumikkut artorsartut ersiutaavoq. Inuit uani toqusarput tunumiut inuunerat pingaaruteqarpoq. Tamatuma kingorna qanoq pisoqarpa, suna tamarmi nipaaruppoq. Tunup namminiilernissaanik oqariartuuteqarami inuit ilaat iteqimisaartuinnassasut ilimagigaluarlugu tamanna nammineq piviusorsiornerarpaa. Taamaattumik oqariartuuteqarnera uanga ajorinngilara. Immaqa sianiilliorpalaarnerusinnaavoq. Tunumili innuttaasut uanga oqaasikka naapertorlugit kukkusimanerarlugit sianiilliornerarlugillu nalilerneqassanngillat. Tasiilami nunaqarfinnilu innuttaasut maanna 2500 missaanniipput, Ittoqqortoormiini 324-usut. Taavalu nunanut allanut pisunut saallatsiassaagut. Naak Israelip ikiorsiissutinik assartuisoq Gazamut sapaatip akunnerata siuliani isersinnaalersillugu ammaakkaluarai innuttaasut kaannersuarmik suli eqqugaaqqammata ilungersunartumik suli inissisimasoqartoq AP-mit saqqummiunneqarpoq. Timmisartorsuit Gaza kujataani qeqqanilu ikiorsiissutinik ullumikkut nakkaatitsipput. Taamaakkaluartoq ikiorsiissutit amerlanerusut suli pisariaqartinneqartut ikiuisut oqaatigaat. Nerisassanik agguaassinermi ikiuiniaqatigiiffiit aqqutigineqaraluarpata, nerisassallu killeqarfiit aqqutigalugit assartuunneqartuugaluarpata inunnut ikiugassanut agguaassineq pitsaanerussagaluartoq nerisassanik agguaassisut oqaatigaat. Hamasit peqqinnissamut naalakkersuisoqarfia naapertorlugu meeqqat 88-it peqqinnanngitsumik nerisaqarneq peqqutigalugu toqquteqarsimasut DR-imit aamma allaaserineqarpoq. Tamakkuupput sisamanngornermi nutaarsiassavut, unnussiorluarisi.